Bayağı izleyeceğim. Sen şey sormuş biliyor musun? Kerem abi bir şey diyor. Dolapta şey var, işte başka bir şey var diyor. Biliyor musun? Sen sürekli onu soruyorsun. Sarım. Bu arada dekontu dedi. Çıkmadan dekontu yapıyorsun dedim. Sen bir kanal bozma. Atma.
ilaçlar, onca bakım olmasa bizim halimiz ne olurdu oğlum? Düşünsene. Bak bu kızı da sen unuttun. Belki ben sofrayı bitince. 야, 이쁘다. 김밥 소개해. 바쁘셨으니까? 왜? 맛이 별로입니다. 없죠. 그냥 먹어. 다 큰 녀석이 아빠한테 밥상을 차려주지 못한 게 한참 투정이냐? 이래가지고 언제 커서 결혼할래? 아버지는 저런 웨딩드레스 입어보고 싶습니까? 예. 하는 사람이 있으니까요. 아 그래? 그 누구냐?